Шупашкар районӗнчи Атайкассинчи шкулта вара сывлӑх кунне ҫеҫ ирттернипе ҫырлахман. Кунта спорт эрни пулнӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑна шкул директорӗнче ӗҫленӗ Владислав Григорьева халалланӑ. 2005-мӗш ҫулта Атайкассинчи вӑтам шкул директорне Владислав Григорьева лартнӑ. Вӑл кунта 3 ҫул ҫеҫ ӗҫленӗ, анчах шкул сӑн-сӑпатне тӗпрен улӑштарма пултарнӑ. Шкулта вӑл ӗҫленӗ чухне пит нумай ремонтсем туса. Вот. Пластиковый кантӑксем лартса спортзалта хӑй вӑл учитель физкультуры, физкультура ертсе пырса, спортпа питӗ туслӑ пулса. Спортзалта ремонтсем туса, крыша ку шкулта ремонтсем туса. Компьютерсемпе вӑл питӗ, мӗнле калас, современный ҫын пулса, вот, компьютерсене, материально-технический базӑна ылмаштарса яланах тӑрса. Ҫамрӑк вӗрентекен пурнӑҫӗ чире пула ир татӑлнӑ. Сахал мар вӑхӑт иртнӗ пулсан та шкул ачисем кашни ҫул юратнӑ директора асӑнаҫҫӗ. Раз, два, налево, прямым плечом, вперед, марш! Малтанах ачасем Владислав Григорьевӑн вилтӑпри ҫине кайса ҫӳренӗ. Кӑҫал вара улттӑмӗш хут ун ячӗпе спорт ӑмӑртӑвӗ ирттереҫҫӗ. Эрне хушшинче пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таран пур вӗренекен те спорт мероприятийӗсене хутшӑнать. Юлашкинчен шкул ертӳҫисем уйрӑмах палӑрнисене парнесемпе грамотӑсем парнелеҫҫӗ. Класран класа куҫса ҫӳрекен кубок вара пурне те мала тухма хавхалантарать. Пирӗн шкулта нумай соревнованисем иртеҫҫӗ, нумай ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Халӗ пирӗн Григорьев Владислав Владиславовичӑн ячӗпе ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта эпӗ каччӑсем хушшинче турник ҫинче туртӑнассипе пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эрнери кашни кун валли ачасем спортӑн пӗр тӗсне суйласа илнӗ. Пӗр кун чупнӑ, тепрехинче теннисла вылянӑ, виҫҫӗмӗш кунхине турник ҫинче туртӑннӑ. Эпӗ хамӑн клеткене ҫӗкленӗ 250 хут. Акӑ халь легкая атлетикӑпа та хутшӑнап эпӗ, чупатӑп. Тата спортпа заниматься тума пӑрахмастӑп-ха халь. Ачасем ҫак спорт эрнине яланах тивӗҫлӗн хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑртусенчи ҫӗнтерӗвӗсемпе вӗсем юратнӑ вӗрентекене Владислав Вячеславовича сума сӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Сергей Рябчиков.